dalekiej kędyś krainy, z wieków, co dawno przebrzmiały, przyszłam do was w odwiedziny, w rynsztunku mej dawnej chwały. Obca tu jestem, więc staję nieśmiało oto i skromnie. Czy z was mnie który poznaje? Mówcie, czy kiedy śnił o mnie? Czym może kiedy czasami z kartek pożółkłej gdzieś książki wykwitła nagle przed wami strojna wróż, muszki i wstążki? Jam jest markiza, ta sama znana wam z dawnych powieści. Ideał, kochanka, dama, co razem gardzi i pieści, co razem nęci i kusi, w powabne iskrząc się błędy, to znów w snach dławi i dusi zmorą straszliwej legendy. Ja, której kaprys korony królewskie deptał tą nóżką, a czasem znowu szalony paziów przygarniał w me łóżko. W chlebstwie od miodu słodsza, w szyderstwie jak pocisk prędka, w pieszczocie od bluszczu wiotrza, to jak stal ostra i giętka. Z salonów moich złoconych, z mej gotowalni pachnących, z ogrodów moich strzyżonych, z lektyki mojej błyszczącej zeszłam do was na chwilę. Ot tak, zachcenie kobiece, ot kaprys jak innych tyle, aby nim rychło odlecę, rozniecić ognie najświętsze, przez które żyję i ginę, w serc waszych wcisnąć się wnętrze i bodaj na tę godzinę przerobić na moje prawo dusz waszych pustą zawiłość, że życia jedyną sprawą jest miłość. Ach, tylko miłość, że jeśli zechcę, odmienię w słodycz najcięższą niedolę, bo jedno moje spojrzenie, ach, wszystkie uleczy bole, że jeśli szał czyichś rojeń me serce podzielić raczy, ach, wobec takich upojeń cóż szczęście aniołów znaczy. Idę już. Tak, czas mi w drogę. Żyjcie szczęśliwie, żegnajcie. Ja jedno radzić wam mogę. Kochajcie, tylko kochajcie.